Hello, bayap song, haini hai lamsokni rok sang jorao lamsokjak channel o. Ang tabuk bo jaga o hwnkhe Hitech City ni Durgam Sero gana o. O jaga o naidi bridge. O bridge obo tola o kunu twi bo kwrwi. Obo tamni bagwi swnamjak ang hwnkhe traffic jam wngya wngnani bagwi. Lama o traffic jam wngya wngnani bagwi, tamni bagwi hwnkhe Hyderabad o khe belai no gari kwbang, aboni bagwi tola twi bo gari choli manai tei saka twi bo choliwi mana twi khaiwi swnamjak. Obo o jaga simi ya. Hyderabad gwnangwi no obo hai khe lama swnamjak. Saka twi bridge gwnang tei tola twi bo haino lama. Tai omo khe hakor bising twi bo lama. Abo hai khe Hyderabad o swnamjak. Khe tabuk ang norokno phunuknai tini bridge tola twi bo tei saka twi bo ang norokno phunuknai. Tabuk nai naidi obo wngkha. Tola o aswk nukya. Building rok norok nugwi tongkha na tola o. Obo bara saya kolokma. Kolokma khe swnamjak. Yang bahaino kolokma. Khe obo khe na Hyderabad bwswk khe borok city no sajok nai naidi bwswk khe borok khel khai. Chini Tripura rogo bo haino Agartala o tabuk swnamjak kha hinwi khwnao. Chini Tripura rogo bo haino swnamjagwi tongkha. Tei Hyderabad o khe onek swkang no swnamjak kha. Khe nai tongdi, kwrwngwi tongdi Hyderabad o ang song oro nai naidi. Bridge swnamjak, o bridge obo tamni bagwi swnamjak khna hwnkhe o lama no par wngnani bagwi. Gari rok kwbang kwbang laisuo khe borok kaham khe par wngwi maya, gari rok phano pherjagwi mano. Aboni bagwi o lama o gari rok kwbangma no laisuo. Tei ayang o hwnkhe company rok tongo. Aboni bagwi no o jaga o bridge swnamwi rijak kha. O bridge hwnkhe borok par wngwi thanani bagwi, jate gari rok bai pherjak ya wngwi par wngnani bagwi ta. Omo hai khe bridge swnamjak kaisa jaga ya, i aro bo naidi. Omo khe kwbangma jaga no swnamjak, chwng twse nukbaiya kho ma hai, tamo khe kaisa ni jaga ni pore tei kaisa jaga. Abo hai khe lama par wngnani bagwi bridge swnamwi rwo. Oro bo nai naidi, oro ni simi yang par wngwi thanani bagwi. Hwnkhe i aro hwnkhe flyover je lamani saka o no tei kaisa lama bridge bai khe swnamjak. Abo hai khe oro swnamjak nuknai ko bwskango. Obo aswk khe kolok o bridge, obo unuman wngwi mano obo prai 2 kilometer rok wngwi mano. Aswk khe kolok khe swnamjak o bridge. Ang khe a bridge ni saka twi thangliya, ang tola twi phai tongo. Tola twi bo haino lama tongo. Tai saka twi bo bridge bai khe lama rijak, jate gari rok kaham kheno lai manai ja, traffic jam wngya wngna twi. Bo oro ni simi se wngwi tongo. Omono wngkha a sakani bridge, yango khe tola twi saka twi. Kotor khe swnamjak. Obo belai no kolok 2 kilometer hai wngnai unuman ang uansukmani. Aboni sai phano kolok wngwi bo mano. Lama bo nai naidi, Jan jani side twi khaiwi lama. Tabuk yagrani gari hwnkha hwnkhe bo bini digi twino yagra twino chalogwi thanani. Tai debra digini lama hwnkha khe debra digi twino bo chalogwi thanani. Abo hai khe jan jani side twi khaiwi lama swnamjak. Bebak jagano swnamjak, oro bo haino swnamjak. Hai kheno lama swnamjak mang. Gari kwbangni bagwi ama hai khe lama swnamwi rwo. Tabuk ang yang digi tai thangmaya, yang digi thang khe wrong side kwlai thanai. Tamni gari yango mang phai tongbai bwla. Hwnkhe saka o hwnkhe metro, hwnkhe tola o hwnkhe duita lama khai rijak. Kwchar twi hwnkha hwnkhe metro pillar rok nukha na, tai khum rok kaijak. Khe tabuk yang ni gari khe yango no thanai, ayang ni gari khe ayang twi thanai. Abo khe lama swnamjak. Goli rogo simi se lama twngsango, tai soi soi main road o hwnkhe lama twngni mango. Chini Tripura rogo hwnkhe main road rogo se lama twngsako. Gari rok komni bagwi rok wngna. Hai phano teibo chini Tripura o teibo khaina nango. Bayap song chikon mikon kok wngwi mano, hai phano nangmani kok no sanai. O lamani twi. Bayap song tei kaisa chikonsa kok. Obo hwnkhe lama gwnangwi bebak no light mangnai. Gari ni light riya phano se chalogwi mano. Headlight rok riyawi se gari chalogwi mano. Ang to headlight riya khe mangno besibak chalokjago, tamoni hwnkhe battery wi safety wngo tai pila labla. Bebak se nugwi tongbai hwnkhe aboni bagwi bebak lama gwnangwi light. Chini Tripura rogo hwnkhe bebak jagao omo hai khe light riya kho. Horo hwnkhe gari chaloknani eba khe himnani khe torch rok tei headlight rok rwui himnani nango. Agartala rok khe wngkha wngphano current rok thangkha hwnkhe aro bo haino andro bundra no. Oro hwnkhe current rok se thangya, o building rogo current rok se thangya. Current thang phano tei kaisa line tong phiro. Khe kaisa thangmani yagulo tei kaisa phai phiro. Abo tei khlaiwi tongjak. Obono aswkno tinini bagwi jotono no hambai.